Pangasingan pasahatonnami dope barita sian Padang Lawas. Gabe sundat do panen pangula hinorhon haroro ni udan, mambaen piga-piga luat di Kabupaten Padang Lawas habanjiran di ari Sabtu tanggal 27 bulan 3 na salpu. Di Kecamatan Sosopan adong do marpulu hektar hauma na suda hinorhon ni banjir, lumobi angka hauma na adong di topi aek godang Ulu Air. Hape marnida rupa ni eme di topi ni aek godang i, nunga hira boi hian dipanen hera 2 manang 3 minggu nai. Marnida marana ni taon ni pangula na sundat panen, dipangido anggota DPRD Padang Lawas do asa anggiat nian dilehon pamarenta pangurupion tu angka pangula na hona mara marnida harugian na di taon ni nasida. Memang dia gara-gara curah hujan yang tinggi, jadi dimohonlah kepada dinas-dinas yang terkait untuk diperhatikan secepatnya. Lantaran banyak kerugian masyarakat di tentang ini, puluhan hektar yang korban di sini. Sebentar lagi dia akan panen, mungkin ada 1 minggu lagi udah panen semua, tapi jelas di sini udah jadi hancurnya semua. Jadi saya pun anggota DPR dari Padang Lawas, Dapil 2, dimohonlah di sini diperhatikan dan ditangani dengan secepatnya. Hinorhon ni banjir i, ndang holan aek na sumar na pasudahon hauma ni pangula, alai dohot do aek na sumar mamboan angka hau sian dolok ni aek godang i. Selama ini memang kalau banjir hampir setiap tahun terjadi, tapi banjir yang kali ini tidak pernah bawa material kayu sampai seperti saya yang kita lihat sekarang ini. Luar biasa banyaknya kayu yang dibawa. Saya inilah akibat dari pengambilan kayu yang berleluasa di hulu sungai, Pak. Harapan kami khususnya dari kepala desa dan umumnya seluruh masyarakat daerah yang terdampak banjir ini, kiranya pemerintah daerah membuatkan perda supaya di hulu sungai itu tidak ada lagi kegiatan untuk pengambilan kayu ataupun semacamnya. Biar untuk ke depannya nanti tidak terjadi lagi hal-hal yang mengakibatkan banyaknya, tengoklah, maksudnya lahan pertanian yang sudah siap panen gagal panen. Haroro ni hau binoan ni aek na sumar on dipangido nasida asa dibaen pamarenta paraturan asa unang diloas be manaba hau sian dolok ni aek godang i. Sian Padang Lawas, Toba TV mambaritahon.